Niivisi, uusi päivä käs. Uusi päivä, no uusi taas tässä siis, ja alustasimme ilosti vahvasti sitä juoksua. Vapantanut kuin tuulinen, mun ostasin shotmagin kanssa, mä yltsikin hea meil, et mun kaamera kanssa võtsin. Samas mä mõtlesin, et krtseli kyllä tänään väga vale otsus seljakotiga siin niimoodi joosta. Igalil, tänä suutsimme 12 minti joosta. Mul läksid lihtsalt jalad nii krampi tänä. Olen mauset, mis see niimoodi joosta oleks, kui siin oleks kogu aeg sul selline ilm mööda ranna äärt. Samamoodi siin igal pool toged jalutavad. Kerge niukene, kuis me ütleme, ocean breeze. Raske on rääkida kohe pärast niukest väiksemat jooksu. Täiesti ma rage quittisin praegust sellest samast videost, mida te praegu... Ma rage quittisin selle sama video editimisest praegust, mida te just vaatate. Täna on neljapäeva, homme läheb see teil üles ja kuna teie olete seal ajast ees, pean ma tänase päeva jooksul suutma saama selle asja valmis. Ja ei, kõik fun, mida kerilist ole, ma olen seadnud endale siis. Mis ma endale seadnud olen siis? Ma olen seadnud endale siis... Kõige haigemad nõudmised! Mida ma pean üle? Täpselt samamoodi. Ma lihtsalt vaatan YouTube videoid ja kui ma näen, et see on PS, siis ma quitin sellest. Ja kui ma nüüd enda videot monteerin ja näen, et see on PS, siis ma tahan sellest ka quitida. Nii, siis nüüd ma siin siis olen tulutult peata kana nagu siis sõidan mööda seda kurdi parklat siin ringi. Mõtlen, mis kurat ma oma eluga peale hakkama. Igal juhul, ma üritan nüüd kuidagi moodi juhendada seda videot edasi, et me saaks kuhugile poole. Nimelt, me siin vaatame, siis minu kõrval siin ongi see meie uus auto. Vaat, kuidas me selle uue auto saime, kuidas kõik läks pekki. Puksin onlineis siis kõige odavama auto. Tulen siia kohale ja hakkame rääkima, mis asju me siin kõike nagu hakkame võtma. Ja siis ütleb mulle, mul oli hinnaks oli 280 on ja. Ja nüüd ütleb mulle siin koha peale, et hei, mingi 590 ma olin mingi. Nüüd me oleme olukorras, kus ma pidin võtma siin viimasel hetkel hoopis teisest kohast. Mis seal ikka? Ehk infonupul teie valik. Kumma meie peaksime valima? Punasega, jah. Tujud või tunded või ükskõik, kuidas me neid kujutama ette siin lõid üle pea kokku ja tegelikult tõesti ülemääraselt millegi pärast olen ma läinud endast välja lihtsalt selle lihtsa vlogi tegemisel. Ja see teebki meid võibolla, et natuke kurvaks, et ma ei oska ilma liinata teha nüüd niukest seda vlogi sisu, sest ma olen niivõrd ära harjunud sellega, mida me teeme seal Marti plus Liina kanalil. Võibolla peakski laskma rahulikult surra sellel asjal, aga ei! Ma ei anna alla, ma proovin, ma teen ja ma teen kõike veel, mis teha sellel asjal siin üldsegi ma suudan. Ma olen content heavenis, kõik ümber ringi on lihtsalt sinine taevas, kõik on väga hästi. Kui sa nüüd seda monteerid, paned selle kõik klipid valmis ära ja saad aru, et nii, siis sul tekib uus hea idee. Mõelda välja see super hea clickbait, mille pärast siin väiksel lapsed saavad tulla ja mõelised, et jälle clickbaitid siin, mine, ma pane oma kanal kinni. Ja siis sa tunned seda ennast hästi nende väikeste laste pärast. Literally 3 hours later oleme nüüd tagasi oma kodukohas ja ma ei mõelnud välja seda nii-öelda clickbaiti, millega nüüd siin neid noori 12-aastaseid poisse endast välja viime. Okei, ärme siin diskrimineeri. Tüdrukud on ka väga niisugused krutskeid täis olemused, kes siin ka tahavad näidata, kui edgy kidid nad on. Nüüd aga on kätte jõudnud aeg üheks vahvaks. Vahvaks. Üheks montaasiks. Wubahau! No kuidagi moodi kärab küll, täpselt samamoodi nagu see pilt, mis me just tegime siin mul Instagrami tegemaks järgi siis eelmise aasta pilti, kui me olime täpselt siin samal tänaval Liinaga. Üks asi veel, mu peaaegu unustasin ära, nimelt enne siia tulekut juba ma valmistusin ette selleks reisiks ja tegime natukene kontenti, selleks me käisime siis paar päeva tagasi Genesis juures. Selleks, et aru saada, miks Liina hetkel nii õnnelik siin on, tulebki minna meil ajast tagasi, kui meil külas käisid Maria ja Sydney. Sydneyl oli kaasas siis James Charlesi ballett, mis Liinale väga korda läheb ja loomulikult haarasime selle tema käest ära ja natukene kiusasin teda selle. Ära tule sellega näkku. Ta ei meeldi mulle! Ma ei hakka nutma, I'm fine. Tõesti läheb sulle tõesti nii korda või? I fucking love makeup, see on samal nagu sul nagu mingi. I'm so sorry, minu üks. Uike baby, kene siin? Et me suhet päästa, pidime ka Liinale siis tellima selle paletti, mis tuligi siia samasse usasse meile. Täpselt need samad, mis sa nägid seal ka siis. Jaa, aga see on minu oma. Quack, hello. Igal juhul see osa vlogis sai nüüd läbi. Yes. Ja niimoodi ta siingi otsa saab ja selles vlogis ma tahangi, et te kaas just võtaksite selle, et iga päev ei peagi kõik hästi minema nagu näha, siis selles vlogiski kõik ei läinud niimoodi nagu ma alguses tahtsin, aga sellegi poolest olen ära õppinud ma siis maage nagu nägite, mitte kedagi tegelikult siin pole, aga sellegi poolest hõljub kaamera iseseisvalt ja meie näemegi teiega juba järgmisel nädalal. Auf Wiedersehen, tschüss! We can take this outside, outside, looking at the stars, staring in my
see ei ole kõige parem otsus mul siin öelda iga vlogi lõppu. Näeme järgmisel nädalal, sest see paneb mulle pinge peale, aga just see vlog läheb ülesse ja hakkab uus nädal ja tuleb jälle algusest peale hakata.